Logi o kaisa trophy and the scooty. So joto yak khulok di, come on, please, everybody. Khuksmati Reang, the winner of Tipra Idol Season 2. Winner prize yaphari rwglakha. Boni yagulono phani. Season 2 o. Onek kha swrang khe ma tongkha. Ang kosto khaiwi ang ani ang phone no mankha na hwnwi ang uansugo. Je kosto khaimani exam tongtwi twi phano ang khaikya tei hino. Hingke onek no tongthokgwi ma tongkha. Bwskangni salogo nini yapri bwswk. But ang gano kwrwngwi tongma hwnwi uansuk tongo, jodi ani uansukmani pura wngkha khe ang Tripura ni baire bo thana hwnwi kisa audition rok bai try khaina hwnwi uansuk tongo. Nwng tini winner hwnwi khao soto chongkha je nogo tongphuru. Nogo tongphuru hwnwi chongjakya. Chongjakya. Ani je tini performance khainai jotoni khwnatok. Hingke ang uansugo ani performance hisab nungnai hinwi. Ang chongjakya nogo tongphuru. Belai khe khatungkha na? Khatung. Hambai. Ang mungwi nanai chini borom gwnang Suhel Debbarma, EM ICA Sports and Youth Affairs. Belai belai khe hambai, bo wngkha chini first runners up. 1 lakh rupees, kaisa trophy, logi o, boni yagulo. Belai kheno khakchangkha, mane aswk khe khakchangkha, ang bisa chai manya kho, mane ang bo kaisa winner hinwi chongjakha hinwi ang, mane uansugwi na maya kho ta. Mane nwng ta phano sak sakno winner wng, winner wngkha na hinwi ang chongwi na maya kho hai wngwi tongo. Nogo tongphuru rok khe bo da uansuk nwng tini winner wng rok hinwi second round phano. Ang winner wngnai hinwi ang uansukjaya, ba first, second, third wngnai hinwi ang kisabo uansukjaya. Ang just ang best perform khai phainai hinwi ang uansugwi phaimani. Bwskangni salo khe nini yapri bahai sem? Ang tak bwskangni salo kwbangma rwchapmung compose khai tongo, plus already project kwtal samung tangmani ready rok khe tongo, hingkhe bono twiwini ang samung khainai hinwi uansugwi. Mane nini bagwi kaisa gan record rok tong abo hai. Ang khe nini sak baithang bai swijak. Ani sak baithang bai swimani ani composition, ani thung banokmani. Record rok complete wngjak? Record to complete wngya kho, composition paijak, lyrics bo paijak, tabok sudu record khai. Record sim khainani. Takhuk hai khe nwng hasteni lukurokno ba tini gan bai no kebo ba hamjakmungni jagao kwlwgwi thango. Gan bai no tini phekmungni lamani kaham lamao phaio. Hai khe nwng tini hasteni lukurokno mo hai kwbangmano tabuk chini siklai siklirokni bisingo virus hai khe kaphaui tongnai, alcohol, phekjaknai manwi, amo hai rok kwrwngwi tongnai. Tini norok hai mo hai sinijaknani ba mo hai moncho rogo kasanani bagwi tamo kok kwcharnani? Ang khe joto tak Tripura ni youth jara tongnai, jara bekar wngthung, bekar ya thung, swrwngmung no swrwngmani hangkugo ta, kaham swrwngjaknai no swrwngmani hangkugo. Omo ta hai drugs rok ba phekjaknai manwi rok nai tongma slai. Nini sak sago, nini bisingo tama nini thani talent tong, bono khusaui naituk di, naitugwi nwng bono si samungo phwnang di, hai hwnwi ang kwcharna muchungo. Somoi no nosto ta khailai bai si joto, omo ta hai drugs rogo, phekmung manwi rogo gwdalwi somoi no nosto ta khai di. Jotono bwskang agogwi jani jani je nijeni thani o je talent tongmani bono use khailainai kwchar ani joto luku. Hai khe nwng tini mo jaga o bacha phaimani, ba tini kaisa winner, second winner hinwi sinijak kha. Ba tini saboni phan bai nwng tini o jaga o bacha phai? Ani phan khe to ang ma sasinai ani ma phano no. Borok kwrwi hinkhe to ang aswk jora sok phai maya wngkha mung. Ani ma pha ni naikolmung bai no ang takswk jora sok phaimani aswk jora. Hai khe nwng chini o ukuni bisingtwi nini ma phano tamo kok kwcharnani muchung? Ani ma phano hinkhe, "Ama, I did it." Aswk no sa muchungo. Hambai. Season 2. Belai belai khe hambai. Belai tongthokha. je wansukmani to onek, tamo sanai first, second o wansukmani. But abo wngliya. It's okay. Ang third phano mankha. Ang belai tongthokjak tabuk. Hingke nwng bwskangni salogo nwng to second tikikha na? Second tikmani pore phano nwng third tikmani pore phano. Ani ang wansugo ang o gano tei oro simi bwthakya. Ang Indian Idol thangnai hinwi wansugwi tongo tei 2-3 years pore ang aboni bagwi kaham khe preparation nanai. Hambai.